Pa Len, ipi na bol ma? Na ko nge bol, itam. Pa Len, ko sim ko Len. Sei thei chu nao. Na loi ho, nang tu se long loi ho, tu pa. Ka ko. Nang no mu lo. Rock, paper, scissors, shoot. Na bol ma loi te ho. Ka mu. Mo um di le Pa Len thusim asei ding ho, ngai nom tu ve. Lai te hung bo. Pa Len, ka lo kam tu se. Okay, okay, okay. To bo. To, to, to. Dei. Ngainom u le, ipu ipau Venglam thusim sei taute o. Venglam hi achi ajat ajat aum e. Ama hi abong abong a ama hin aji cha jong akah la jao nom, akah la jao lou nom ahi. Venglam hi akah le ngol tabang, akah le lim tabang ahi. Venglam hi angol tabang lim tabang ahi jeh chu, akhomite ho hin angol bol u. Nuisat ho tho anei u. Chijeh chu Venglam in jong nikhat hi akho pasal ho koma hi, ka khomite ho hung uvin, lithuh noi lama khun sana mei ga kilo te ti. Acha chu aman noipi bol am tile, akhomite ho chu beltan tuibel khat cheh akong uva hi akhisah a, aman atobang akibol. Palam, nang ipi a tobang ham tile, kei mi vaicha kahin, abit kanei poi. Hiche abol lona jeh chu ama chu alut a le ato ahom a chu tui potdoh ding. Aloi ho chu atui sunga chu adim den a le tui noi a khil lih ding tina ahi. Cha chun bol a, ale tui noi a lithuh a lut u le, aloi ho chu tui to langa, tui noi langa um ta. Apalam chu abel to ven jeh chu ama le tui chunga hung doh thei ta chu. Nilhah phat a hi aloi ho la thigam ta, tuna thi sohte ta an dalhah. Ale khomite, ajite hovin, palam naloi ho la ka, le kathei e, kilo si behseh uva, tuchan gei che taute kiti nom lou. Atem dei u hinata, ti ta chu. Le, ajing a hi adoh kit u le, palam naloi ho la, tile, puhop lhang gei tan ti. Ajing a thai na adoh kit u le, golheng lhon lhang gei tan ti, huithru lhang gei tan ti. Athai na adoh kit u le, golheng lhon lhang gei tan ti, ti. Golheng lhon ati chu, aphe jouse ni gam, agungan chu tui noi a um ta chu. Puhop lhang ati chu, apom, mithi khu pom chu le na. Chu khu puhop lhang ati a. Huithru ti chu aui lai tah. Ani ni ni chu aui lai tah. Ani thum ni chu aphe sisi khil hata. Agungan um jeh chu golheng lhon lhang gei tan ti. Acha chu akhomite ho lunghang behseh a. Palam hi ipi ham khat ilo diu ahi, ti tau chu kihouto a nupi ho chu. Bacha kom chi tabang a, chiva kom neo chu khat um tabang khat. Koma chu bun nang tupe a ho, tui sunva ho nang deu. Chule chalang gei ho khu, saidoh thei lou da khu. Ho nang deh va cha chu, achunga thinglhung ni ajam. A center a bakom a kim lai ta chu adang noi ta hi chan hi asat geu piu chu. Ta asat geu piu. Nikhat hi nupi hon, palam, thache ton lei lemna kidet dem atiu le chun. Aman jong, nangho thache pha pha ipi dem, ama sa kihat hih ta ti. Acha chu, akho nupi hon chi bun nang ho na chu apui u. Apui uva chu, tun thache lhei masan tin, tua nahon thache nahet lou diu a, chila achom julei. Nahet da. Julei tabang bebe chu. Thache lhei masan tin, ajou le palam lhei hen o, tiu. Thache lhei le lhei ro jal ta. Ale palam chu lhei le mihing chu gih chu la. Thache chu iti kharang kilem chu la. Aja chu apalam chu A kilem le, a kimbala sat gen lai tau pha le. Bu nang la chu chu ta chu. Chu phat a, a khu nupi ho ven, a khut a ve ba nuisat ba. A dalha u. Na kithei nam, na lungthim sit a tiu chu. A le cha chu, a khu nupi hon a dalha nunga chu, i tim ta le, humpi pa hung ta chu. Humpi pa hin neh dinga hi palam a ngih. A ngih le ama long humpi pa koma chu ai pu, ni ngih hi, ni ngih hin lang ni ne nai hi. Ni kai ron lang. I sa brap tui a khun ni sil thing sel in lang. Chu phat le brap tui to ni me a ti ta chu. Humpi pa chu nom ta. A bana mat a kai le kai ro ta chu. Kai ro phat a hi brap kiti chu va ba kom a na, kom la kom kikah tui hung lung khu. Dap lheng ve to chu khu brap a tiu chu. Tua eiho ai so ho hi lo pi chu. Ba cha neo, bot lheng ti na. Ina sei na chu, bompi pa a kikai ro sa a, ni kai ro lang che koma brap tui a khun ni sil in lang. Ni sil ngim sel phat le. Hoi ta bul hu jo si. Na sil thing sel phat le. Na sil thing sel phat le chun. Chu phat le brap tui to i me le chin. A tui a ka tui de ye ti ta chu. Hia chu tunia i pu i pan thu sia le humpin brap tui to na me a ti chu khut pau chong pa khu. I pu i pau veng lama kuna. Humpi pa to. Ana kihouna thusim kila ro chu. Ai ta chu a brap tui a chu a sil sil ngim sel phat a hi. Palam chu a kah la ngol a kah le lim chu. A ngol kah chu nupi hon bu nang la a hi lut sa ya. Ta chu humpi pan a kai ro phat a chu lim do. A lim a chu humpi pan ne mala la aman khao ga hol nge ta. Khao tampi khat a jol jol a hi an sa ta chu. Ipi dia mo palam a ti le. E ha nang pa nangin kei ne den na sei mala la. Min khu hi lang dei. Thingphung to ka kihen be na re ye. Nangin tua hi i chi ding i sa lam ka suma khu. Thingphung le ta kho to. Kei hi ka dinmun a ni kan cha khe di. A ti le chu phat a bompi pa, humpi pa chun. Ai he palam kei yo ni kan in ne. Kei ni kan in lang nang a tha kisan lang. Ti phat a a palam khun. Tu chu va chu ka hol a ti ta chu. Chu phat a humpi pa chu thingphung to. A kan chap pa na hi. Kan a ta hi. A kan, a kan, a kan, a kan, a ta, ta na. Bei cha khe ta chu. Bei cha khe ya chu pi tim ta le. Mol khat, chama mol khat a sa ta chu ti ho khat hi. A sui sui hei sel. Bompi pan pi dia mo palam te la yo phat le. Chalpang bo ne de chu. A humpi pan hello. Tilai chu sa le mi kiho thei lai chu. Pi di mo mo na te ma palam ma te le. Chalpang bo ne de. Chu phat a chu aman no an sui jo phat a. Chalpang bo ne ka ti chu na te le hi nge ta chalpang khat ve a te. Thing panga tut. A humpi pa hi su ro ta. Palam la nui ta. A pa kipa. Tu vang ka lunggut ka jo ta ti ta chu. Ai cha chu. Palam in jong khat ve den jo a chu ama a in lama kile ta. Tia hi sanga hi a hung le. Sanga in humpi pa chu neh de ti kit ta chu. Neh de ti phat a khu. Humpi pa hin. Panga panga ni ne hin. Ka khao in lam in lang kijol te chu. Sanga khun. Ai poi pahum ni ne na te chu. Na ne pung e, na ne pung e. Ipi ra nang ni lhap lha le kin nang ka ne lam i kijol de ye. La sanga khat ve chop. A keng khao. Chu gola pa an pe tan. Nung lei kit, a chop kit, khat ve pe, a pe a lhap a lhap le, cheka hi um ta chu. Chu phat a, humpi pa hin, an ngi pen ta chu. Ne de nga khu. ngih phat a, anung ama kivet tuh chet a, ahi cha chu achop khu, akhao a last penpen pa chu, ape ten pi a, ama alhei chu, sanga alhei chu, salei ku, ti kiti tama. Saku ko alut ta chu. Saku ko alut le bampi, humpi pan adal kit ta chu neh da. Lungthim abol a ja chu neh da dal. Asanga chu mi aneo jep a ja chu saku ko ti khara khu. Kithol le eu jal. Humpi pa alut le ti ta. Ti phat chu hung nung doh na te ta anga le ahumpi pa le gilkel. Ni thum ni li hi ta ahin ngol kal. Ahi cha chu sanga aphi langa khu gache doh ji ja. Langa hi akupi le langa hi aku aphi lang um chu. Kihon tomkot maikot itiu tua khu. Maikot a lut chu tomkot la lhei doh ni a kihon. Ahumpi pan kotpi pa chu anga. Achu tenga kom ma la gilkel thili di ta sanga la che doh ta momo lou. Sanga chu che kit a beng lama acha gu jiji. Kul sunga chu aneh jiji. Ahile, ahi cha hi beng lam hin kacha neh hi min agu ham ipi ti ham ti nikhat hi jan khat a chan le sanga ata chu. Sanga hi phat a chu sanga hi ipi kilo le kimen thei de ham ta hi lung an gel le. Nikhat hi an chan ta chu. Sanga, sanga ipi ra nang kacha kahol mo kei le. Kacha u si nei te galgam ham katha ri nei tai le ahipoi. Humpi pan neh de nagon palam. Ni neh hi. Tua kei ni tha le. Tua kei ni tha le humpi pan nang na tha ri hin. Chesa chu humpi pa hin pui katin. Lungthim thim a tahu kan bol de. Kan pui doh de. Chuphat le humpi pa chu i tha ding nang jong na neh de kei jong ka neh de. Abeng lam angol kit ta chu cha chu hi nge ti kit ta chu. Chuphat a chu humpi pan sanga koma ni jou lhep e. Tua vang ka neh momo de nai tai. Panga ati le. Asanga khun ahipoi pahum. Ni neh hi. Kei ni neh jong le chin. Bapu nate nan neh lou kal ni li ni ngai tan. Chusangin kilhon hitin beng lam joh khu thet le chin na galpa joh ahi. Ama khun ne le chin ba jong na ba joh de he. Ajoh phat le kei ni neh thei ye. Ajah phat a nilhah hi beng lam jong lungthim ding chang tah i mua. Sanga le beng lam, sanga le humpi pa hung ni da chu, sanga chu ipi ti kibol le kimen de ham ta beng lam hin lungthim khat ana gel masat. Amani hung masanga hi. Achi sanga met ni da chu beng lam hin thang kul na. Thingkul itai, itai aget chu. Iche rona hi anou khat akoi, achoma thing titi ho hi akhat a, akipel dan chu ti hi chu. Tai kipel a lang hi ahu, lang hi alut na di. Cha hi alut a le, che rona hi acha um. Che rona hi acha chu aga na khat asim kit khut lai ahi, khut lai dona hi. Chiva alut a le, chiva hi akot kha khat asim kit chu chiva hi akot kha. Alut a le, khaogui chu sukha le, achunga akot kha chun tol to akil ve le. Ama chu sunga um den di, achang hing di, sanga chu met teitei di tai tai ha bol ta chu. Thingkul khat akhat a. Ahi chi nia na chu ahung ni ding akitim ni hol hin phat a chu, alamin, acha khat amet a, kul neo pa chu acha khum, kul khat bit cha khia, khao a khat cha khia, ti chu khat ta chu. Humpi pa chun, kun chong noi a hi, palam jingkah ahung jing thua, beng lam ahung jing thua, in pa ahung di khu, anga hi chu. Palam in kang cha cha vet le, humpi pa mu phat a chu. Aman jong tu chu vai ka hol ta mei a cho gang chala. Belkang Khapku ti ho khat ahi, twisa om hoi sel a. Om tu chat. So lep lep a khu. Dom la la dop a. Che lui a lai ta hi a khu le. Ai cha chu sanga, benglam chu kipa val ta chu. Humpi sa la ka ne ding, sanga sa la ka ne ding. Ka acha la ka kihuhdoh, ka acha thet pa la, asa kin ka ne ding tile. Benglam kipa behseh a. Ai cha chu benglam hut khat a story i chai u ahi ti o. Chule story khat na sei be pi ding e. Story nei jeh uva chu tulai lungthim sit hat ta chu na. Malai a hi golcha thum hi gamleng um chu. Gamleng hi ani sia hi sa kap u chu kihom ji jo a kibang bang a. Sampi a kap lih tau chu. A kheu le a sunga khu sana sung te chang chang tampi khat um chu. Ai chi chu an kilau kipah soh kei u. Amaho thum la chu no class a jong tabang um thei chu. A mi mela hi na. Le chu phat a amani ka ipi ti kiram tile. Chi sana khu ken ka loipa ka tha ri kei ka chan de ti khat pan. Ken ka loipa ka tha ri kei ka chan de ti ta chu. Lungthim sit a hoi lou na chu. Ai cha chu a loipa chun a loipa khat chu a tha kit ta chu. Lungthim sit a phat lou dan chu a chaina ta chu. Mi khat sese ta chu sana tum jouse chu a kipuh ta chu ke. A kipuh le a sampin kute hon a nung an dal u ta chu. Hui le go kitho la thing ba sung ba khi le. Ai chi sana a lom a kipuh pa chu, thing tepi khat a ba khat hung khil a lujang lai ta den le thi ro. Cha chu koima cha chang um ta lou sana chu. Chi chu he lungthim sit a phat lou na. Ya chu neisun kihop. Amasa chu a kihop lai ba chu. Dam sese lu chu. Khat cha thi lou. A chaina chu lungthim sit ba ba chu. A bon cha ke ba thi o ye. Chi chu chaina te. A kit teng le. Benglam a nang pia jong la kin ano gel gel ka tin sei thei thei sei u te o. Tuna re chan nga tau te, damsel tau te, kipa me.